My people, na now I know why e be say Davido talk say if you no buy IV of 5 million, make you no enter that street at all. My people, come and see important personality for this Davido wedding. Eh? My people, this wedding choke o. Come see Dame Otedola, governor of Lagos, governor of Ibadan. My people, all the whole important personality for the whole world, my people, dey present for this Davido Tuesday wedding. Hey, hey, my people, una don see Tuesday wedding before? Davido start am, ah, and e finish am, my people. Hey, we na today I know say people wey no get money, na dey dey put wedding for Saturday and Sunday o. Yes o, my people, na today I know say people wey no get money, na dey dey put their marriage for Saturday and on Sunday. Why dem dey put marriage for Saturday and Sunday be say make people come. Una know say on Saturday and Sunday, people no dey go work, so that make the wedding for full. Yes o, and make dem still spray dem. Na im make dem dey invite people go wedding Saturday, Sunday. But Davido, e see, e shut everything down. E tell people say no be only Saturday and Sunday no be dey take dey wed. Na im Davido go fix e own for Tuesday. Hey, hey. My people, this wedding shock me o. Huh? Tuesday marriage be Saturday and Sunday. My people, make una come see people for there. See important personality. No be small thing o. Davido, if person tell me say you dope like this, I go talk say na lie. Na im make you really talk say. Yes, so my people, na the dream of everybody be this one. Both men o, women o, na the dream of everybody be this one. Say one day, you go just sit down. People go gather you. You go still celebrate your wedding. Celebrate am with the person wey you love. No be people wey be say you go come use force take enter marriage. Yes, so come and learn from this now, my people. No be small thing o. See where the dope finish. See people, hey, hey. The one wey come shock me for inside this whole thing, na im be this cake wey be say dem dey use ladder take climb, my people. Hey, hey. This wedding cake, my people, I never see am before. Eh, now, I never see am before. President daughters, dem dey marry. I say this kind of cake of Davido, this one na luxury cake. I never see am before, my people. See, if you know say you be girl, you dey this wedding, you see the get am for mind say, hey, tomorrow Davido go come still come give you belle. See, no try am o. You see money wey dey even take buy only one ring, put for Chioma hand. That hand, eh? That hand, e pass billion hand, eh? That one hand wey dey put that ring, my people. So if you know say you be woman, you still dey get am for mind say tomorrow I go go seduce Davido, Davido come give me belle. Shey you see people wey dey there now? You see people wey be say dey attend this wedding, no be ordinary people. So you wey be Davido, abeg carry your gbola put am for one place o. No dey use am anyhow. You see the money wey you spend for this wedding? Hey, hey. This your gbola wey be say just dey go anyhow, wey be say people wey be say dem no suppose to see am, dey see am. Abeg, put this your gbola, put am for under your trouser. No let anyhow girl dey see am again o, because the money wey you spend for this wedding, eh? My people, this wedding shock me. E shock me. No be small matter, no be small thing. See everywhere choke. See, no, dey tell you say if you know say you get 1 million follower, no go show face for there o. For your mind, you think say you be celebrity. My people, you see people wey be say they get 1 million follower for there? No, because they don already announce am say if you know say you get 1 million follower, you come dey count yourself join celebrity, no near there o. If you no get invitation, no near there. If they no invite you with that iPhone 15 Pro Max, my people, don near there. You see the kind gift wey dem dey put for inside that invitation today. Na iPhone o. So, my people, how una look this wedding? Make una share this video. Leave your opinion in the comment section and write congratulation, big congratulation under the comment section to Chechi. Yes, so she deserve it. Please